أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum, Mane Jonkende Fala, UDP Political Bureau Forum. Kewolu, bulu kambaalu, siŋ kambaalu, musoolu, tamba kumbaalu, bulu faa niŋ daa faalu, maani faa musoolu, ŋa ali bee kontoŋ. A baraka baake Lamin Saɲaŋ, Jata Faa Koreŋ. Kele ka dukala sansaŋo to i konkoli yala. Gambiyankoolu, kaatu ɲiŋ mu Gambiyankoolu le ti bii. N ka naa kacaa meŋ na. Baawo koleyaa meŋ be Gambiya kono, wo mu Gambiyankoolu le ti, wo maŋ ke paatiyankoolu ti. Gambiyankoolu, a koleyaata. A koleyaata Gambiya kaŋ, a saŋarata Gambiya kaŋ, Gambiya jaakalita, Gambiya jomolita. Kabiriŋ 94 Yaya Jammeh ye bankoo taa, Gambiyankoolu naata deŋ. Wo koleyaa sanji 22 Yaya Jammeh la maraloo kono, Gambiya bee naata deŋ. Politiki patiyo bee la ŋaniyoo landi, ka Gambiya bee la ŋaniyoo taa, ka Yaya Jammeh bondi. N ko i si a je n si sooneyaa soto. Bari bii le a koleyaata Yaya Jammeh tiloo ti. Muŋ ne ye a koleyandi Yaya Jammeh tiloo ti? Bankoo murunta Yaya Jammeh la moolu le bulu. Muŋ ne ye bankoo futandi Yaya Jammeh la moolu buloo kono? Ntolu mennu ye Yaya Jammeh bondi, ntolu le ŋa Yaya Jammeh murundi, Yaya Jammeh la moolu murundi semboo to. Kaatu n ko n ka Ousainou Darboe le haasidiyaa. Ɲiŋ be ke la audio kiliŋ ne ti, audio jambaa. Bee le ye a loŋ ko UDP loŋ paatiyo ti meŋ semboo warata ka loo Yaya fee. Kabiriŋ 94, wo UDP, Alkali Konte ɲolu be wo le to, Siyaka Jaata ɲolu be wo le to, Fabu Sane ɲolu be wo le to, Lamin Tunkara Gamtel ɲolu be wo le to, Suntu Ture ɲolu be wo le to, Maimuna Sise Dabo ɲolu be wo le to, Fatoumata Jawara ɲolu be wo le to. Niŋ i ye Yaya kelendi fo ŋa Yaya bondi. Bari janniŋ n be Yaya bondi la, Yaya ye feeroo bee ke, fo a ye n na party leader, n na party executive olu bee mara. Bari ate ye a tara ko party leader ye wo niyo laa juuna le. A ko partiyo la ɲaatonkoolu ye tambi, niŋ i ye wolu muta, waraŋ i ye i faa, partiyo la député wolu si partiyo taamandi. Wo partiyo la députélu, Adama Barrow be wo députélu le kono, partiyo naata a tomboŋ fo a keta président ti. As UDP. A fo la hani ko coalition loŋ, coalition loŋ. Bari UDP le Adama Barrow. Parti, coalition to candidateolu meŋ bee taata jee, partiyo le ye i samba jee. So UDP candidate meŋ samba coalition to, wo le winta, wo le mu Adama Barrow. Bari Alkali Konte naata a la personal interest o taa against Ousainou Darboe, ntolu maŋ a loŋ muŋ ne be a niŋ Ousainou Darboe teema. A ye wo taa, a ye dindiŋolu recruit UDP kono, ka a fo i ye ko Ousainou Darboe be hadamadiŋ mansayaa la, niŋ Ousainou Darboe mansayaata, suruwaalu le be nafaa la a la, ate duŋ nene maŋ Mandinka musu futuu. A nene maŋ Sunkutu futuu. A teeri meŋ faata, wo la musuruwaa musoo, a ye wo le futuu. Wo Alkali Konte, wo le ye Suntu Ture ɲolu recruit, Lamin Tunkara ɲolu, Gamtel ka i recruit, Fabu Sane ɲolu, Siyaka Jaata ɲolu, ka wolu bee recruit, ka kafoo dadaa UDP kono, ka Ousainou Darboe, i ko ntolu ka wo le kelendi. I ko ntolu ka wo le kelendi. Itolu be Adama Barrow bondi la UDP kono le, i ye banku taamandi ɲaa yitandi a la. I ko Sidi Njaay ye naa naŋ. Biriŋ Sidi Njaay naata, Sidi Njaay ko i ye ali funti. Saayiŋ Sidi Njaay le niŋ Adama Barrow ka bankoo taamandi, bari itolu nte, i maŋ feŋ loŋ Gambia tus, i maŋ wo le loŋ jee. Gambia be tooroo niŋ ŋayiboo meŋ kono, ali ka ali konte, wo le ye a lankaŋ. Gambia be tooroo niŋ ŋayiboo niŋ yankankatoo meŋ kono, Fabu Sane, wolu le ye a lankaŋ. Gambia be tooroo niŋ ŋayiboo niŋ yankankatoo meŋ kono, Sidi Siyaka Jaata, wolu le ye a lankaŋ. Gambia be tooroo niŋ ŋayiboo niŋ yankankatoo meŋ kono, Maimuna Dabo Sise ɲolu, wolu le ye a lankaŋ. Gambia be tooroo niŋ ŋayiboo niŋ yankankatoo meŋ kono, Fatoumata Jawara ɲolu, wolu le ye a lankaŋ. Wolu le ye a lankaŋ. Wolu le ye Adama Barrow buusi UDP la, i ko Adama Barrow ye i bo UDP to. Ntolu niŋ Sidi Njaay ɲolu be laa la ɲoo kaŋ ne, ŋa i mansayandi. Adama Barrow ye i bo UDP to. I ko Adama Barrow mansayandi le. Sidi Njaay ɲolu ye itolu bayi Gambia bankoo faŋo le kaŋ, totally funtita Gambia kono. Gambia la kuma buka fo i ɲaa la, moo buka i ɲininkaa. Saayiŋ Sidi Njaay fele, a ka Adama Barrow soosondi Mandinka regionolu kaŋ, ka keloo boyi i kaŋ, a maŋ kaɲi region wo region to, a ye fitinoo boyi i kaŋ, puru i kana i la yiriwaa dookuwolu ke noo. Jumaalu le n dundi ɲiŋ kono? Jumaalu le ntolu dundi ɲiŋ kono? Ali ka ali konte, Fabu Sane, Suntu Ture, Lamin Tunkara, Gamtel, Siyaka Jaata, Maimuna Dabo Sise, Fatoumata Jawara, bii, wolu le n dii Sidi Njaay la, a diyaata a ye ɲaameŋ, a ka bankoo taamandi wo le ɲaama. So, alitolu mu Mandinka diŋ siifaa jumaalu le ti in the Mandinka community? Ali ka ali la wo londoo meŋ waafi nuŋ, ali Fabu ye muŋ ne soto biriŋ i ye Adama Barrow bondi UDP, i ye a londi NPP, i ye muŋ ne soto jee? I niŋ Araaboolu ka i nataali, i ye bukoo muta i bulu. Wo doroŋ, niŋ Gambia la kumoo be fo la puru ka hakkili ɲiimaa ɲini jii, i te daa ti jee. Bateli Manso. Sidi Njaay tukulooroo. Wo le ye i bayi Gambia, wo le ka Gambia la kuwo discuss bii. Wo le ka Gambia la kumoo discuss, Gambia ɲanta taamandi la ɲaameŋ. Sidi Njaay tukulooroo ɲaani jaa kono jana. Ite Bateli Manso, Sidi Njaay ye i faŋ dii wo la, a ye i bayi Gambia. Alifaa dooyaa, i faŋo, alifaa dooyaa kamma, i ye i faŋo la alifaalu dooyaa, i ye siyo dooyaa siidoolu ye. Wo le ye a tinna ɲaani jaa tukulooroo Sidi Njaay, a ye i bayi Gambia kono, i bi taa loo la Araaboolu kono, i niŋ mennu maŋ munuŋ, i niŋ i maŋ ke aada kiliŋ ti, i maŋ ɲaŋ i to. I niŋ i ka i nataali, i ka bukoo muta, ite be wo le dammaa daa to Gambia kono. Niŋ Gambia la kumoo be fo la, Sidi Njaay le ka sii wo kunto, ite nte wo to, ite dooyaa baata le puru i ye tara wo to. Sidi Njaay le warata ka futa wo dulaa. Ite niŋ Alkali Konte, ite aniŋ Siyaka Jaata, mu muŋ ne le ti? Atolu maŋ ke feŋ ti. Ali Gambia toora, ali Mandinkoolu dooyandi. Ali ka Ousainou Darboe le dooyandi nuŋ. Bari koleyaa meŋ be Gambia kono, ali binkiɲolu niŋ ali barimbaaɲolu niŋ ali fandiɲolu niŋ ali bariɲolu niŋ ali faamaaɲolu, wolu le be wo koleyaa kono bii. Wa dooyaa niŋ ɲeŋo meŋ be laariŋ Gambia kaŋ, i be laariŋ ali baa niŋ ali faaɲolu le, Sidi Njaay le ye a laa i kaŋ, alitolu le ye semboo dii Sidi Njaay la, ali ko Sidi Njaay niŋ Barrow denta le. Ali ko alitolu be UDP meŋ kono, wolu mu moo haasidoolu le ti. Bii alitolu te Gambia kono, Gambia la kumoo niŋ a be fo la alitolu daa te jee, i maŋ suula ali la hakkiloo la jee, moo buka ali ɲininkaa Gambia la kuwo la fo kuwo to. Sidi Njaay le ka a decide, alitolu meŋ ye Yaya Jammeh bondi. Ali maŋ Gambia mara noo. Alitolu la londoo mu muŋ ne londi siifaalu ti? Alitolu diŋolu ɲanta i bo la ali to le. Ali diŋolu ɲanta i bo la ali to le. Because moolu ye alitolu la feetewo daŋo je le. Ali ye ali la siloo le dundi ŋayiboo niŋ tooroo niŋ dooyaa kono. Ali maŋ naa feŋ soto jee, i ye ali bayi bankoo kaŋ, i ye ali daa soroŋ. Ali te feŋ fo la bankoo la kuwo to. I la joo i be wo le muta la, niŋ i ye i daa siyaa, i ye i fokkinoo bayi. Ali le. Taalaamoo Lamin Jaabi, luŋo meŋ na ite Fabu ye a kumandi, a maŋ i la telefunoo taa, i ye baalindiri jawoo meŋ ke a ye. I ko a ye ite soŋ na n na telefunoo taa, i naafiki diŋ. Bari n se UDP teyi, UDP fele a maŋ teyi. Bari ite fele, i baa niŋ i faa, aniŋ i binkiɲolu, i barimbaaɲolu, i buluɲolu. Sidi Njaay Haina be ŋayi be kaŋ Gambia kono. A be i la naamoolu taa la, a be a dii la Banjul dindiŋolu la. I be a furuti furuti la. Ite bari niŋ i faa, i binkiɲolu maŋ feŋ soto jee. A ye i bayi Gambia kono, i be tara la Saudi le. I tamaree domoo doroŋ. Safi le Amerika joo le siyaata wo ti. Bari barakantandiŋyaa niŋ haamintandiŋyaa, wo le ali bula ɲiŋ na. Ali ye a miira ali ye londoo le soto. M maŋ a fo ali ye. Ali ye a miira ali kaɲeeta le. Alitolu ye a miira ali kaɲeeta, Sidi Njaay le kaɲeeta. Ali Sidi Njaay meŋ bondi, wo le kaɲeeta. A ye ali bayi Gambia. Bii ate le ka a fo Adama Barrow ye Gambia be ke la ɲaameŋ. Anduŋ Adama Barrow be taama la wo le la, diyaa kuyaa. Atolu ye muŋ ne soto jee? Atolu moo fuuriŋolu. Atolu niŋ wuluuɲoo kuruŋolu. Ntolu meŋ niŋ atolu wuluuta, ntolu le nimisata. Atolu nte feŋ ti. Ali ye ali la siloolu toora, ali ye ali siyolu toora, ali ye ali la bankoo bee duŋ ŋayiboo kono. Ali le, Gambia be mara la, ali le, ali te Gambia kono. Ali te Gambia kono. Atolu wo UDP dipiteolu meŋ be cross kapeta, ali te Gambia kono. Ɲaani jaa toorankoo Sidi Njaay, wo le ka Gambia la kumoo decide bii. Ali ye meŋ bondi. Atolu moo fuuriŋnu, barakantandiŋnu. Cem, wuluuɲoo kuruŋolu. Ɲiŋ audio kiliŋo le mu Alhaji Njandi. Wallahi, Gambiyankoolu. Woliyoo te baŋ na Gambia kono. Ala la woliyolu te baŋ na Gambia kono. Wallahi, ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Koleyaa meŋ be Gambia kono, lafinna kuwo meŋ bee buka soto Gambia kono. Ali ko muŋ ne be a bo la? Ali maŋ a loŋ. Bari a ye a koyindi ali ma le. Niŋ i silata kasoo buŋo la, i te bo la ɲiŋ koleyaa kono. Wo doroŋ ne mu, kumoo banta. Kaatu bee te duŋ na noo kasoo la. Niŋ i ye dunduroo mutandi kasoo la, fo i ye a je ko ɲiŋ ka moolu dundi kasoo la, a te daŋ na noo. I be i foɲo la ka moolu dundi kasoo la. Moo meŋ ye a tinna i ka moolu dundi kasoo la, wo le be bo la. Ali wuli, ali ye keloo ke ali la bankoo ye. Rasulu ye keloo ke le, sallallahu alayhi wa sallam. Fo i ye a tupa tamboo la a daa kono. Alitolu meŋ ko alitolu le be Rasulu la siloo nooma, hani ali maŋ diinoo faŋo loŋ. Niŋ ali question diinoo la, kiliŋ te a jaabi la. Wallahi, a kiliŋ te a jaabi la. A kiliŋ te a jaabi la, i si a fo alifaa doo ye a loŋ, diina ɲaatonkoolu doo ye a loŋ. Bari question kiliŋ ne bi jee, niŋ ali ɲininkaa la, ali te a jaabi la noo. Wallahi, ali te a jaabi la noo. Bari m be futa la luŋo ma le, wo questionoo be ɲininkaa la le.